kwanza nimbo atomogeni bona iga ikora handola mangana yuna gotebi alafu go gukora nabo tungu gwa kirisi mbona. Okay. Asante. Naki sigara, naki kormoino. Ke bantu bagendere. Mbuya tore. Mbuya tore. Mbuya tore. Boli. Ande tayo. Boli buno koreka naiga. Mbuya ande ono maitengo sinyo singo chakira lakini ono na kiega siegendete. Gasi mbiere. Kunya gotema toro maite bintu mbiri raisi. Gasi ibono na abantu akimo mino yoke akore gasi ororo bono. Ya. Maite ni company ene bono abantu bakurusi gukurukera ase monye kubwata masakara na boko we gasi. Tali buna na abantu aminto boka. Kenyoroma mparenga kwara irere kogero maite ntibono. Anyway, tangenda straight to the point kogero bortombo atese nkore hane no bonge. Na apply gasi juzi ga as a secretary. Ngarika masakarane buya after some time rende nganyete response maybe ndingo report gasi kogera kunyana go rempa kachianga rende manya konyoranga dia we regret mokondo kampaka dia mwamanya ko regret ko chancega inki mugo chamwarigere gaki ayo mwana onkaga igami tobori mwana driving dia we regret ti qualified si ekose ina ronkorete mwanji turvena pili gabuna naye nkwaro chama sakarane ni maite kamanya koranga naye okocha kwa select yo koso ese company eno ose kwaro chetingo deliver ose inki kyagere taka kimo kan disqualify. First of all, ekere ikwende ya ene nurubuna nidi bagandire ya tokire ese gasi normally na bantu abange bago apply. A process you are very competitive. Omuntu tuachorete esa ina rocha masakarao yes but to what experience kende yons kainkoche korusi experience ga kyonge murikong kese tigancha keren kalende kingoche kosako chiko siko banya ni what experience from the ground ona ino monto ko ligyo what experience ngenda sande ba ko ligyo as experience yet experience nyombanko ke bwata ranche comment se CV ane surely experience ne bwata step 1 nkieta cha kera kuruka asayo oyo minto ginkoenda wrong kwante biga kiga igataliga at least from home. Amaite from this point mna ninko manyete I understand again to kwa I totally understand but also maite siga sigari nche ningeire chi guidelines inko bwa talibuna ngoko lege ndo mnanta yete sigari kayoko ira understanding yeyo ekera okorora disakagia ne sigara gali buya naye naende kwansegete rina gweta matemu kachikoirora ngaeta ngachikokore kosie wono yekira soko ngegasi abengo material abairi bago cha matanga batabo mwana uyu mutangani ngomoirande skuru uyu kabere ngomorierinde gas ekera abantu baruro musangerere kanogali onde tayo nao okangomokinga ira ne skuru ngakora matemu nande ngaita ogankonya gochore course ase compromise tinga gingo kore skuru no koreki no ngegasi bono na apply nande bono konte experience ndigerire ndasengo chikonyora experience in less than 2 weeks ondi kega kogera noroche nkabuna tori noroche mama bunantegemete abana ba minte skuru ngo chakere boyo minto lengo monene timaito semboro gitinkomanya amarua gochi noroche bibyo studying ane umugana nko form you have seen all that bono ni ncherende ngaga igai mama okorire chikonda okorire ki na akorire course bono igasiembole kora sora nyare kongari baga nkintari gokora right bona Bosibori ai no musani one na ndipo nito kitingo nyomye ama eneti unatoa musani amanyinga naye unatoa musani rega yonte kete indiki kiresa ngende nkugurire aka proti asigete ande ndinko agachororo nko be kororo obu murugione my face to na
Kero kwa na mwana obere mabona abnu okongo kipiani oteremi enkoro yane piani. Maita bamna abaka bakonya goetaga. Kende nkeyo bakwa muntu. Kende nkeyo ababona bagukungaina bagende bakonia bakonyoria bano batatu bagosenya. Bate ba wish inu I put it to bring you give me a party stomach out. Igo bono ebimule byabono takona kubiteberera. I know yo. Kero kwa na mwana yani ogoteremi enkoro yane yani bakana igubia. Nonya ninche amaene. Bono na tete gotenga. Lakini bono kwa wiki echa kanche besanchiri kwa ngire bono kinkoba. Bono tigango tebi I know yone. Kuna tole moyo iga. Kibesa ngotoka kire na ende bona ibusibuli. Nuro yone iga. Kuna kwange namba. Imipango mpono ya chakire mupango ito ndita yokotagura. You are mine. You are mine. Undeta asa paleta boge. Kenyoro maite nke bwata baga nkina mangana mange ngoino moga kabano duwaike. Let me tell you. To basa kubwatia mangani kenyoro. Obwatia mangani kenyoro nono gwetagura. Umugaka nero kokomenya. Ebimura byabono nibyagose. Aya mangana yo kwa nama yari. Bono nche korurero nche nanyorero musacha nanyorero mu baby. Tinda itikomanya mangana ndonspi. Aimbeke bia kabare makumna gwatebe gogore. Ombeke nkinta itose neke nkanta ite kiane gekeiga. Nyora abana babere batatomente ase barimbwate bano. Igor bono unagusukia maisa togende ikiagera egendo totageterero wikonyo ari keginga egingera ky'omuntu. Sawa. Bono kurero nche noyonde. Aye noyonde. Ekenyoreke kegima. Ebono. Nche timbwati musani onde. Ebono. Utatibai. Kabisa. Etokonire koruminto. Gosigari sinari gochikobera obasekretari motwari nari gochikobera service yenu. Inko sabantu unkororoka no. Is that a way of telling me I look bad? No, absolutely not. I want you to understand professionally that even na korete intake intentionally kuko rini chance ye. Eskurundi wa kororoje. When did you graduate? Last year. Exactly. I've been at home. Wano mwako yonko erole. Abante bako sekera mama ngokaenda chikonda ko iro mwani skuru utari go gokonya. Honestly, is that not enough for me? I understand, but again to nchinaroche, again tondoche, na tua kwanje igankiri. Nkwale gutiga no chaga ali obisi. Onya gukora na musino internship. Understand because again to kirio go some school again to kero obisi kenyene, they're not the same. Kero na ringe skuru ntarachi ko graduate. Ninjete attachment mara gatatu nkagenda internship after graduation. Naenda bono ngendera internship etari kwa kan igonebe se bolete se company iko ngakan. And that's the thing egonkora nduka ko riegasi ebe senga kan school fees ebe senko nyama mako gore ndageranka togo to biseri boso ko boga kyo ka kinya ituka ekorwe kenyore kegaki tari ya yoka. Maybe kero kendo uko naliba ako gara tinda open up ngotebi. Nonyorete kisa kia koberete kyobole. Yes. Enka gokonya kabisa kwenye baoni recovery you have $1 million kangateyo. Boni go bwamate bosalegete. Ekaro tu akaburiro gosene chumbi tu ari gosaba. Mwina aliokerebe. Bono nto gosaba. Kama hakuna mafuta tunakula tu hiyo mboga hivyo just because of you. Yani eligenga ni sacrifice na rueto muchoito. Lakini bona yega ntaga maybe I'm not asking for big money. Lakini at least into arekende ko January era ikega abana baitu bakonde school. Bakina inche naire mama ko bokona ki. Nkwanso metie na inche na akotemerega. Lakini we bado uoni hizo zote. Mbobe nkingo korabo inkintari ko korabo na abandu bakora. Oyobu ete no musubati rende ni mwachi yanga konya na agolirali. Maite. Ogo sinyo kwana kogarore guilty go so go sinyo kwana kogarore professional. Nabondoche nindoche point yao isa iribu na nche kwa basiri bagande
abonta kire kurwanirira abantu bekenyurukiane obuna bubumaene but asinare na igete nkanyora na migi kire style gete but also nkonyora bunangwa nkonyete it is true konya na koni guchivestiri and you went against your own family konte bibumaene. So I understand where you're coming from. I understand a reason you were very frustrated sai. Again to kware gotiga nkore nkiri kware gotiga nkobeka sangao onyago kolegasio ngwa kanura sabu in the meantime mapema riende kwa sababu nchenta itagokora saving. Yes, nkobeka saiga nogendo onyago korochi hoteli chiricho mugakonde chi hoteli ko oganchorere course boni gasia buri omaite aliese kware kurigereria nga kwarura ribagandirega okante binkore course ribagerire tu kira kini tigantonya guchia mange tigango tebi na indeke mainese bono ndoche twakoreire chianga ningorete tigangenda mapema iganya gosabe basi nchi basi. I did a sacrifice for yourself. Bono very comfortable and never got you are very smart. Tigangende Monday no ndega sikoranche timaito sinayo gocha gonskera lakini tikatomera ni Monday wakoronseri wakorokore but I would have played my part. Thank you naende tiganya sana goseni chigasibune chonga tari kanga nchirie kenyoro buyamono sana nyasago siseni.